Ministériu Saúde lansa programa distribuisaun suplementu sulfato ferru no ásidu fóliku ba labarik feto, feto adolexente ho idade tinan 12 to'o 16. Serimónia lansamentu programa ne'e realiza iha Suai, munisípiu Covalima, sábadu, loron 2 fulan Dezembru tinan ne'e. Vise-Ministru para Fortalesimentu Institusionál da Saúde, José dos Reis Magno, esplika, objetivu prinsipál ba lansamentu ida-ne'e hanesan investimentu ba feto adolexente sira ba futuru rai doben Timor-Leste. Asegura sira-nia nutrisaun ho di'ak, investe iha jerasaun ne'ebé saudavel no produtivu liután. Objetivu prinsipál ba governu hodi halo lansamentu ofisiál ida-ne'e maka hanesan investimentu iha futuru, katak adolexentes reprezenta ita-nia nasaun iha futuru. Asegura sira-nia nutrisaun di'ak, ohin loron signifika investe iha jerasaun ida ne'ebé saudavel no produtivu liu iha futuru. Prevensaun ba anemia, katak anemia defisiénsia ferru bele iha efeitu saúde ba tempu naruk, inklui hamenus dezenvolvimentu koñesimentu no produtividade. Kombate anemia entre adolexente sira mak xave atu hamenus impaktu negativu hirak-ne'e. Fó kbiit ba labarik feto sira, katak nutrisaun ne'ebé adekuadu fó kbiit ba labarik feto sira adolexente sira hodi fó kbiit ba sira atu atinje sira-nia potensialidade tomak, tantu iha área saúde fízika no edukasaun. Ha'u kontente tebes ohin bele hasoru no haree alin feto adolexente sira husi ensinu báziku terseiru siklu munisípiu Covalima ne'ebé partisipa iha lansamentu ne'e. Ita-boot sira sai hanesan ema importante. Tanba ha'u hatene ita-boot sira hotu iha ambisaun no mehi ne'ebé aas atu dezenvolve rai doben Timor-Leste iha futuru. Ita-boot sira iha poténsia ne'ebé la iha limitasaun iha aspetu hotu-hotu. Liuhusi atividade lansamentu ida-ne'e, ita kontinua enkoraja labarik feto adolexentes atu hahú ohin ba oin ho regularmente bele hemu suplementu ida-ne'e ho regulár kada fulan. Tuir grupu idade ne'ebé mak mensiona no doze ne'ebé mak define ona tuir padraun Ministériu da Saúde nian. Adolexentes bele sai oportunidade finál atu influensia altura adultu nian no hamenus raes badak. Durante adolexente mak impaktu liuhusi fatór nutrisionál, ambiente, hormonál, no bele hetan mudansa iha kresimentu no dezenvolvimentu. Hafoin oportunidade dahuluk loron 1000 husi moris, adolexente sai hanesan oportunidade segundu atu hadi'a nutrisaun, kondisaun nutrisionál. Ida-ne'e importante liu iha nasaun sira hanesan Timor-Leste, tanba labarik barak ho idade tinan 5 mai kraik mak hetan malnutrisaun króniku, bazeia ba Demographic Health Survey iha tinan 2016. Adolexentes mak tempu ida ne'ebé karakteriza ho buat rua, oportunidade no mós vulnerabilidade. Liuhusi biban ida-ne'e, hakarak informa mós katak lansamentu ida-ne'e hanesan nivel nasionál. Implementasaun mak sei fazeada, munisípiu Covalima sai hanesan munisípiu dahuluk. Faze tuirmai sei kontinua ho munisípiu Likisá, Manatuto, Lautém no RAEOA, ikus estende ba Timor laran tomak. Enkuantu Sekretáriu Administradór Munisípiu Covalima, Francisco de Jesus Alves, agradese ba governu liuhusi Ministériu Saúde ne'ebé lansa ona programa ne'e iha Covalima. Nia espera, liuhusi programa ida-ne'e, governu halo esforsu hotu-hotu hodi proteje ninia komunidade sira, liuliu ba jerasaun foun sira ba futuru ne'ebé saudavel. Hakarak hato'o mós agradese wa'in tebes no benvindu ba Sua Exelénsia ho ekipa tomak hosi nasionál, bele hili munisípiu Covalima sai hanesan fatin atu halo lansamentu ba programa ida-ne'e. Hakarak hato'o ba Sua Exelénsia katak iha munisípiu Covalima iha postu hitu, suku 30, no aldeia 148, ho totál populasaun iha 73.190 liu. Maka iha munisípiu Covalima ne'e. Iha postu hotu-hotu, servisu saúde ninian, ita iha ona sentru saúde sira ne'ebé mak ita estabelese hotu ona, iha postu hitu, no mós iha suku balu ne'ebé maka iha izoladu, ita iha hotu ona. Só ke ita sei iha problema uitoan maka ita menus de rekursus umanus, no mós ekipamentu atu hodi halo atendimentu ba servisu saúde ninian iha munisípiu Covalima. Ami-nia esperansa mós ba programa ida-ne'e, hosi programa ida-ne'e katak polítika governu, nonu governu ninian, halo esforsu hotu-hotu, iha estratéjia hotu-hotu, no iha polítika hotu-hotu, atu proteje ninia komunidade sira, liuliu ba jerasaun foun sira. Ho programa ida-ne'e, ohin iha informasaun katak foku liu ba ita-nia alin-oan sira, alin-feto sira, 12 anos to'o 16 anos. Ne'ebé maka atu responde ba kualidade saúde jerasaun foun nian, no mós iha futuru oin mai bele hamosu jerasaun foun ne'ebé maka ho kualidade matenek no saúde ne'ebé mós di'ak tebes iha ita-nia nasaun ida-ne'e, atu nune'e ba oin ita mós bele halo kompetisaun rekursus umanus iha mundu internasionál no mós iha ASEAN. Portantu, suplementu sulfato ferru no ásidu fóliku ne'e, kada fulan feto adolexente sira hemu tableta hitu, loron ida hemu dala ida, depois de sira han. No bainhira tableta ne'e hotu, fulan tuirmai sira sei simu fila fali. Tanba stok ba suplementu sulfato ferru no ásidu fóliku ne'e hetan apoiu husi UNICEF no tulun orsamentu husi governu Japaun, ho totál stok hamutuk tableta millaun 8. Reportajen Olívio Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.